На 10. ювилейней колониї вжали учасц 27 подобово уметнїки. Тогорочна подобова колония отримана у рамикох означованя 80 рочнїци народзеня подобовей уметнїци Надї Волчко и 85 рочнїци народзеня маляра Янка Чижмара. Општина нам дала досц добри средства, так же и коло тей колониї будзе и друкована кнїжка, єдна моноґрафия за шицки тоти 10 роки уметнїкох хтори були и на тей колониї. Вчера предполадньом отворена и 13. дзецинска колония, на котрей участвовали дзеци зоз вецей наших местох. Дзеци звичайно чекаю, так як у школи цо чекаю же би им наставнїк потолковал пред годзину же цо маю робиц и як робиц, то ше исте ту трафя, без огляду же там за оцену, а ту є то так, але очекую вони таке потолкованє єдно, же би им було цо лєгчейше. Учашнїки колониї мали нагоду опатриц малюнки зоз прешлей подобовей и дзецинскей колониї, а у пополадньових годзинох учашнїком додзелєни подзекованя. Отримованє колониї помогла општина Жабель, Национални совит Руснацох и почитователє подобовей творчосци Стевана Боднарова.